Jia ayu ya ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo shibit mentakamit hadin maka Al Hilal kalala ban ya khat pon bat ka Al Nassr ha kami ikin pon jong ka Saudi Pro League bat day tang ka final an la ka Barcelona bat ka Real Madrid ban ya kun persya lane ban ya kendu ha ka jing la ka jong ka UEFA Champions League te hoi perlok na du ba ka Barcelona bat ka Real Madrid kidon hak liang persya hak knock out bracket kamut bakila ban ye kendu tangla da baro arteli kila ban poi sya ka final jong ka UEFA Champions League hak ba kalenti jong ka Barcelona kalong hak round 16 kan sai kendu ya ka Newcastle bat lada kala ban job ya ka Newcastle hak round 16 hak quarter final kan sai kendu ya ka Atletico Madrid lane ka Tottenham bat hak semifinal part kalaban ni kendu ia ke Bodo Glimt, ke Sporting, ke Arsenal lane ke Leverkusen. Bat kelenti ya jong ke Real Madrid part, haduk banda puas ke final. Hak round 16 kan sai kendu ia ke Manchester City, bat lada lakban job kan sai kendu hak ke quarter final ia ke Atlanta lane ke Bayern Munich. Kadba hak semifinal part lada ke lakban job hak ke quarter kan sai kendu ia ke Liverpool, Galatasaray lane ke PSG bat ke Chelsea. Te perlok kini kide kita kelenti yat jong ke Real Madrid bat ke Barcelona ha ke Champions League ba kila bani kendu na ikun persya tang lada baro arteli kini kitim kila ban poisya ke final bat lada kane kala shisha ban urlong kamut ba ke jingil ke final jong ke Champions League kan selong ke jingil kai ke itanatam namar latip yaka kum ke El Clasico habai kendu kini kitim kadba habangi phaipat nakaliang ka Al Nassr jong u Cristiano Ronaldo hadin baka Al Hilal kalala ban khori ka nam job san lalai kul persyai ka Al Shabab manta ka Al Hilal kalai khai point bat ka Al Nassr marsan peu pra point kadba ka Al Alipat katam tang shi point da ka babat hakli du jong kami kin point ka Saudi Pro League handrai shibit menta kamit lada ka Al Nassr kala ban khurnam job ha ka jingi kun jong ka persya ka Al Faiha kamot baka Al Nassr kala kini isndon bat ro ha ka kerdan ka banengkong kata ha ka kerdan ka bahakli du namar baka dangsa sakawe ka jingi lekai